Buenos Aires. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad ajustado hasta que se apague el cartel indicador. Les recordamos no olvidar sus efectos personales a bordo, teniendo especial precaución al abrir los compartimentos y no fumar hasta encontrarse por fuera del edificio terminal. En nombre de Aerolíneas Argentinas, miembros de SkyTeam, nos despedimos de ustedes confiando en hayan tenido una experiencia agradable y esperando recibirlos nuevamente a bordo. Buenas tardes y muchas gracias por volar con nosotros.